Сеют панику, наводят шум, ловят хайп. В последнее время в интернете развелись так называемые мобильные репортёры. Пока одни, не теряя ни минуты, оказывают помощь пострадавшему, другие считают своим долгом осветить происходящее. И здесь в приоритете не жизнь, а лайки. В попытке скорее заснять и придать огласке чрезвычайное происшествие многие даже не думают, что играют при этом на чувствах родных и близких. Вот кадры, которые зафиксировали очевидцы при аварии в Магасе. Спасатели и бригада скорой транспортируют пострадавшего, а происходящее освещается со всех ракурсов. А это ДТП чуть ранее произошло в сельском поселении Кантышево. Кадры драматичные. Водителя «Газели» вытаскивают из полыхающей машины и обливают водой. Позже мужчина скончался. Богословы осуждают выходки людей, которые молча снимают происходящее, закидывают в глобальную сеть, не прилагая при этом никаких усилий для оказания реальной помощи. А ведь всё это творчество видят и родственники пострадавших. Авари яха моттиг яле, саг кӀалвиса волча моттиг яле, цига тӀабаха снимать дар, из ирча гӀулакх да, из хоза болх бац, из хӀана аьнначул тӀехьагӀа, Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух цаӀ иман дилла хургвац, кхоачаш иман диллар ха, хьайна дезаш дола хӀама хьай вежарашта дезаш хьо хилац. ТӀаккха кхыдола къамаьлга йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى». Хьалха денз пайхамарашкара хьадоагӀаш дола къамаьл да, тахан вай диношка хьакхаьча, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. МалагӀа къамаьл да из? «إذا لم تستحي فاصنع ما شئت». Хьайна нагахьа санна хьай эхь хеташ веце, хьайна ловр делахь. Некоторые жители считают, что таким образом авторы видео пытаются вразумить автолюбителей, чтобы те не превышали скорость и видели последствия нарушений правил дорожного движения. Другие же уверены, что такие вбросы в интернет недопустимы. Одно дело снимать разбитую машину, другое — раненых людей. Снимать дешал гӀойла яр цунна дӀатӀаваха, хинначарна лозабаьраш хьарбаьха, фу хиннад чакх къоастадаьккха, лозаваь больнице Ӏочуватта, из дур гӀойла яр цунна хьадоахаш латтачул. Уж авари ечар а дар аз кегийча наха. Деллахь, хӀанз вай кхы лечкъа дезаш мичад из. Цу наркотикаша хӀалакбаь лелаш ба вай кегий нах дукхагӀбараш. Дала ший иман лулда царна, хьа метта бахка. Къа ма дий, цар даь-наьна къа ма дий, цар вежарий къа ма дий. Дукха кегий нах бовш латт вай. ГӀалгӀашта юкъе дунен чу хургда аьнна хӀама хеташ дац из. Эггара хьалха сага во хӀама тӀакхаьчача, саг иштта нийсвелча, гӀо-новкъостал дича, эггара хьалха цунна гӀо-новкъостал де хьажа веза саг. МаӀа саг вале, даже маӀа саг ца нийслой, кхалсаг вале, берагара доагӀаш да-кх из. Хоза доацаш дола хӀамаш дукха Ӏочуоттаду вай, из чӀоагӀа дӀадаккха дезаш хӀама дар из вайна юкъера. Пожарно-спасательный отряд «Эрзи» ежедневно на передовой. Они спасают людей при авариях, пожарах и других чрезвычайных происшествиях. Специалисты заявляют, что при любом ЧС есть определённый алгоритм, при котором нельзя действовать без спасателей, так как человеку можно нанести ещё больший вред. Бывает, человек зажатый, они, ну, понятно, когда в панике люди не понимают, что ноги зажаты, там всякие же ситуации бывают. Они его начинают вытаскивать, дёргать оттуда. Они ломают бедренную кость, то позвоночник. Был такой случай, что и позвоночник сломали вот так. И поэтому это большая просьба, чтоб оставили это всё профессионалам. Максимум, куда мы можем доехать, это всего 12-13 минут до любой точки Назрановского района. Телефон спасатели советуют использовать только для того, чтобы позвонить в экстренные службы. Если у вас нет никаких навыков оказания первой медпомощи, это единственное полезное действие, которое вы можете совершить. Потому что бывают очень такие ситуации, которые и родственники, и знакомые не хотят этого видеть, что ихние люди вот, ну, в таком положении лежат. Но всё равно это делается и продолжается, это везде и всюду. Мы не будем говорить всюду, а в частности у нас, в нашем регионе Ингушетия. Большая просьба, чтобы это перестали, вот эти вещи делать, потому что очень неприятно это людей. И всё. И они туда же они и нам мешают, по большому счёту. Как их называют, таким простым, это зеваки. Оставьте, пускай профессионалы работают, они знают лучше, они обучались на это. Спасатели отмечают, конечно, есть случаи, когда счёт идёт на секунды, и действовать нужно незамедлительно, как это сделал несколько лет назад Иса Газдиев. Мужчина вытащил из загоревшегося авто двух человек. Богословы призывают в экстренных случаях не терять драгоценного времени на запись очередного видео, а также, как и этот герой, постараться помочь. Ну а раз уж отсняли так называемый эксклюзив, то несколько раз подумать, прежде чем что-то закидывать в сеть. «ولقد كرمنا بني آدم», йоах Дала Къуръан чу, адам сий долаш кхеллад оаха. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, е мо хаттараш лийгад, массанахьа дунен тӀа легаш да ераш, боккхача мехкашкара муфтияташа цу гӀулакха жоп деннад. Из мо моттиг хинначул тӀехьагӀа тӀабаха цига чу новкъостал де дезаш йола моттиг я из, наха гӀо де дезаш йола моттиг, нах хьулбе безаш йола моттиг, из телефонаш хьаараяха, из снимать дар хьарам да, из бокъо яц, хӀана аьлча тӀехьа бусалба сага сийна тӀакховдар да из, бусалба сага хьурмат лорацадар из, аьнна жоп деннад цар цох. Из да-кх вай кагийча нахага вай дергда васкет малагӀа да кагийча нахага, боккъал из мо хӀама тӀакхаьчача тӀехьа телефонаш хьаараяха, снимать ца деш, дӀатӀабахийта цу наха фу эш хьажа, цу наха гӀо де, уж нах къайлахьо, хьай хӀама дӀадоаржадаьчул тӀехьа деза дарий хьона, иштта наха дезац. Из бокъо йолаш хӀама дац. Хьо маьрша наькъа тӀа дӀаводачарна, цу хана тӀехьа йоах Ӏаламнаха, хьа пурам доацаш хьона снимать де Ӏокхаччалца, цо тӀаккха хьо кӀалвиса волчарна, хьо Ӏовежачарна, хьо чов яь, хьо лаьтта уллачарна, мишта хургда йоах тӀаккха хьо снимать де Ӏокхаччалца. Из бахьанца мегаш долаш хӀама дац из. Тема вот таких экспрессивных видеообращений в регионе актуальности не теряет. Действия некоторых, казалось бы, сознательных граждан ничего, кроме иронии, у действительно творческих людей уже не вызывает. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Фу дац из ваш? Я, шо авария ус. Магас ишан, магас, магас, магас. Вежарий, малав бехке. Зелимхан Калоев, Мухаммад Билакиев, Адам Далаков, Новости 24.